tonse kumudzi wa Samuel Lwara. Nayeso ndi nthawi yoti nayeso ayikepo mulomo wake pa nkhani ya cabinet imene yasankhidwa kumene ndithu mo ndimvereni akuti chana komatu guys kuziliko Yes comrades, mwaswera bwanji muliso bwanji pepani tatenga nthawi ndisanapangepo comment kukhuzana ndi cabinet shuffle yomwe apanga achikulire mzanga uyu Lazarus Chakwera akuti aganiza nthawi yayitali kwambiri kuti aone zinthu ziyambe kuyenda mwamsanga, koma surprisingly anthu amene wayikanso awo sangapangeso zinthu zoyenda mwamsanga, komanso sakunena chimene afuna chiyende mwamsanga ndi chani. Mafuta kulibe, anthu amene abweramo kumene mkabinet anyuwani wafuna pange chani makamaka chomwe afuna chiyende msanga, komanso chimene chimalephesa kuti zisamayende msanga ndi chani. So the same cabinet ministers amene achokamo ndi anthu amene alowamo, there's no difference. So comrades, Malawians, president uyu tinanena kale kuti ndokanika. Takhala tikunena president uyu ndokanika for almost 4 years. Tunata Chakwera ndokanika sazochena kupanga. So there's nothing that he can make any difference. We've got now almost 7 months or 8 months into to elections. Koma mezi konekera papa kunena zona. Palibe amalawi chomwe tingabekeze kwa Chakwera. Tikoza kunena zofoka zake zambiri chaka chino, tingotaya focus yathu yoti mwina tisowe njira zoti tizamchosewo pa mpando mene uchi. Uyu aina kupita uyu. Chakwera must go. Ine sidi yankhula zama stories kuti anapanga Chakwera, koma Chakwera must just go. How can he say wakweza masalale amaphunzitsi ndi mafumu? I want to explain this. Mafumu ndi maphunzitsi ndi anthu osiyana. Mafumu, they can stay without salary. They're not technocrats. Ani pindu la mafumu kumalawi kudu sili maonekatu. So there's no way munthu wankulu zona president azizi kamba kuti is made progress kukweza salary ya mafumu together with teachers. Maphunzitsi kaya kuti a president akupanga ma civil servants kukhala anthu opanda ntchito. Because you can't compare somebody naturally is a leader. Fumu, kale fumu sizi malandira ndalama ya. Fumu malipiro ake amachoka kwa anthu ake akamayendesa bwino zinthu. Muzi kapena kuma district kumene amachokera. Ngati fumu yugwira bwino ntchito, yukhala bwino ndi anthu. There's no way fumu ingamalande salary kuboma. Munda wa fumu kale amatha fumu kayilipirira. Fumu kumayipasa ndalama. It's us the people. Kona ubwino wa fumu umene yugwira ntchito. Koma Chakwera ngati akuphatikiza anthu oti amagwira ntchito kuboma, kumaphatikiza ndi mafumu. Achakwera pene popo ndi kuti civil service yakanika kuendesa. Ma civil servants omwe ali maphunzitsi a polisi wina aliyense anthu amene wamakhala tapita ku school, they go kuma training colleges, they go to police training colleges. So no iwo kuti ayi mafumu asita welfare ya mafumu ndi maphunzitsi chimene chichi njichitozo kwakukulu ku civil service. Ma civil servants a president akwatoza fumu olasa ipase ndrama chachikulu zigwira bwino ntchito imalandirabe ndrama choka kwa anthu ake. Even kumzimba kunoko ainkosama kusimbero akauta makhala bwino ndi anthu ndi mafumu enawo bweza mtiko alipira ndrama pa mwezi. We can agree the people ngati fumu ipanga zabwino, koma the more the president is promoting the welfare of mafumu amaderera anthu ophunzira muziko muno. Anthu ambiri amene akuderedwa muziko muno mafumu amakhala ngati they take upper hand. Just imagine fumu mpaka kwa khale mu commission of inquiry. Muna mwaona fumu kumakhala mu commission of inquiry. So izizi inenda ti ene mwina simna zone. There's no way our chiefs we can compare the welfare of our chiefs and the welfare of our civil servants. Ndi ntozo kwa ukulu kwambiri. Mafumu amanandira honorarium. Pamene maphunzitsi amanandira salary imakhala out of profession ya munthu. Mene agwira ntchito kandirebala kanchani kwa mafumu yawo ndi honorarium. Honorarium suti kapena imapereka ndi boma ya. Honorarium akuza azipereka ndi anthu omwe akona fumu ija mene agwira ntchito. Look in Nigeria. Ku Nigeria nzatu mafumu ku Nigeria anthu ndamene amathandiza mafumu not boma ya. Because mafumu akhapa sogolo pa boma ndiye kuti that's why tukhandi umphako. Kodi chiyambire mafumu awawa kugwira ntchito ndi maboma athu kuyamba 1994 kuzafika hiyo. Amala itatukapo cha
What are our chiefs doing in Malawi? Apapa ndinena iniyo ma civil servants amene akuti akukwezana masalary anu pamodzi ndi mafumu. What is that? Speech ya president tunena nyuyi. Mafumu timaona ndi adyera. So the more the government is promoting mafumu, bwanji mafumu ayatenge azikaphunzitsa school, azikaphunzitsa ma primary school mafumu. There's no way munthu wanzeru zake ngati president wa dziko ndimene tili panopo kumathokoza zoti ayi mafumu welfare yawo ndasintha. Is there any justification? I think yachakwera pena pake sakuganiza ngamene tikuganizira ena. Now let me come to this cabinet. That you say cabinet ya MCP yachakwera. It has never been very the background yawo simavika bwinobwino. Koda chakwera kamaika munthu mu cabinet chimachitika nchani. Of course, Ezekiel Chingoma is my friend. Peter Dimba is my friend. I know these guys, the typical MCP. Koma asankha mochedwa. Ezekiel Chingoma ndi Peter Dimba abwera mu cabinet mene mochedwa zinthu zitaonekera kale. My wish and hope is that Ezekiel Chingoma ndi Peter Dimba mwina akanakhala ena akanakana maofa amene owo. My appointment of cabinet akanakana. Because these people meant kwazira ineyo amaikonda Malawi. They love Malawi. Ezekiel Chingoma, Peter Dimba, even till opposition, they were very good people. And the minute members I feel uta china Peter Dimba, there is Ezekiel Chingoma. Akara anthu oyamba kukhala mu cabinet ya chakwera. These people alibe mlandu ndi zipani zina zonse zimene zantosalasi. Koma mmene alowa panopa alowa munyasi zomwe zilipo kale zachina zikhale ng'oma ndiye na amene mkwazi wawo. So Peter Dimba is typical MCP. Ezekiel Chingoma is typical MCP. These people have been unmovable. Sidi kunena kuti kapena ngakhale madana ndi MCP. Sidi kapena aliyese ndi madana naye. Nimangudana mwe ndisogolwa chakwera. But these people have been there for us. Even in my contribution na parliament. Peter Dimba anakana uchairman pena pake wa Legal Affairs ku parliament. Kuta ine ndikuona ngati zonse zimene timalangiza boma sizikuchitika. He resigned. So Peter Dimba is real in this cabinet, but the challenge is alowa mochedwa when the damage is already done. Therefore, tiza tukwana mwina china Peter Dimba kapena china Ezekiel Chingoma is because abwera mochedwa. Because Ezekiel Chingoma has been very fair to people. Mukati mumfufuze Ezekiel Chingoma very little mwina ananyozapo SKC. Just like Peter Dimba. Very little mwina sana nyozepo SKC. And I am thought they could have changed the face of MCP. Mutos Alliance Agreement. And Peter Dimba is the guy who was in the forefront telling Malawi after the Concord ruling, which we can't win the elections against DPP minus SKC kumtenga kukhala pafupi. I used to interact with Peter Dimba on the same. So Peter Dimba, to me, I know, and I know Peter Dimba. I know Ezekiel Chingoma. Some of the people ambili amina ugula nchito mwina anapeza kuti maudindo anapeza kumena tima appointment ku State House ni mwina. It's Peter Dimba who helped. Anapanga submit maina from all the time and amena onse amalimbikira kugula nchito for campaign. Ezekiel Chingoma did that. Over 200 people anapeza mipata from different parties. Koma chitagwera manja mwanza talk State House omwe samaziwa zimene anthu ena timapanga pa campaign ya chakwera. Anachosa maina itemo anachosama. Maina azipani zina amene anapeka zipani ku Freedom Party zipani zonse zamtosalasi. Anachosama maina anthu ofunikira omwe amathandiza pa campaign ya Alliance. So Ezekiel Chingoma and Peter Dimba, to me, these are smart guys in this cabinet as compared kwa anthu ena. So I'm very sorry kuti Peter Dimba ndi Ezekiel Chingoma alowa mochedwa mu cabinet imene yopusa imene apanga chakwera. Komanso when we come to Minister of Education, azangena nepo kale, why do we have education is education? There's no higher education, there's no basic education. Minister of Education, the imozi bas. It's just okay. The Minister of Education is just means of education, nothing more. Sungari uti ka higher education, ka basic, mukrakisa zinthu. Koda anthu amene amaphunzira ku higher education. What are their contribution?
to this country. And ophunzira kwambiri akupanga chani higher education malamu kuti tanzabwa, because the higher education ndimene yaononga ziko latuli. Most of the people amene amachoka pa higher education ndamene akubandira maboma ndi majaji lawyers akubawa in this country akononga ziko. So when you mukagawa basic education ndi higher education mukangogawa zinthu zimene zizi already mukulakwisa education yathu ya Malawi. Ndio tamene anthu ali mu higher education, minister wa higher education ndi minister wa basic education ndio kuti mwagawa sichimapereka picture yabwino yani. But it could be, it should be, or it could have been akanangopanga minister of education full stop. Kwa ngati akupanga choncho chakwera saziwa alibe intelligence yokwana, saziwa amene zinthu zimakhala mziko kuti zinthu zambe kuyenda. You cannot have two ministers reporting to the president. Wa basic education ndi wa child higher education. How are they going to be reporting to the president? And where are they going to have the boundaries? Yoti akupanga kuti akusemphanisa higher education the basic education. How are these ministers going to report kuchani? Akapanga bwanji report kuchani kwa president. Wa basic education wabwera akupanga report. Wa higher education wabwera akupanga report. How is the president going to understand these two ministers? So comrades, this man Chakwera is a failure. This man is a failure. He cannot change, and we should not keep this man up to 2025 September. Uyuyu Chakwera ibasi 39. He doesn't think. How can we have 31 members of cabinet, knowing how much these people will be getting before they start working? Furniture. What is that? So, comrades, Malawians, this is what I can just share with you. Some of you people see Mazu. And because apart from cabinet staff, I was expecting that this Dokani Ngwira, the head of intelligence, Achokepo, full stop. Even the Inspector General, Achokepo. This commander wa army, Achokepo. Maybe Sinikanenda Gonsanga. Because there's nothing, these minis and politicians they're contributing nothing to this administration. They are with the titles. So, comrades, Malawians, we have to be very cautious when you are looking at studying or reading this cabinet. So, these are the things like this. The Minister of Agriculture, Sam Kawari. I don't know why the president is keeping Sam Kawari. Sam Kawari, he's got a lot of dots. Maybe the president, Sam Kawari, this minister this old man that person, because he in the profession yake ya agriculture ngakale zinavuta lobbying law zinavuta, but that guy is mature in agriculture. Minister of agriculture imafuna muntu mature, he understands what agriculture is really about. How much agriculture is he trying to provide us? This is steady staple food yatu is amaso ngatichimanga. But Sam Kawari, looking at his background, he's never been at any college. Kakubunda kapena kuina ndikwina. Senamba pitapo kujeli kumwimba kakuti. He's a person, just a journalist or something like that. Kumutega kwa Minister of Agriculture. How is he conversant with this agriculture of Malawi? Because it's a very shameful thing. Kumalawi kuno kuti ba chimanga chikumasowa kumalawi kuno. Yet you have got just because the minister yemwe kanga tisazi was very chitika. Even the role of World Food Program aina kumaziwa. Kwa World Food Program imabwera nthawi yanje. So this minister uyu ya agriculture iyi kandi campaign kandi chan, but Sam Kawari does not deserve to continue the minister kwa agriculture guko. Lobbying law was good than this young man. So why chimanga chokuvuta kapela mitengo ya zinthu ukwera zolima zatu is because the minister is an amateur. Not even an amateur, he knows nothing. Let's come to Minister of Trade. Gwengwe. Kodi Gwengwe chena kuchingira makamaka ndishani? Why is Gwengwe always there in the cabinet? Gwengwe mafuna mochani in cabinet mo. What is Gwengwe going to do? Akupanga chani, Minister of Trade and Industry. What is he doing? Which industries is he looking at?
wapanga revive maministry maindustries angati kumana kuno tindi background. We had people mulanje canning factory, tea companies, we have got rice schemes and hakumalima zinthu koma maso wa misika. What is he doing actually as a minister of trade and industry? Aupanga chani. These are things that we have to look at. Do we need the minister of trade and industry? Please the institution than having this minister. Ayachukua abambo yake analolemera ananemba mabuku. Whether he contributed to campaign, but the thing is, a contribution ya campaign ya kuchipani should not affect nchito ya bomu. Let me talk about this minister, vice president Mwampasa minister repeated the same mistake imenena pangidwa poyamba, whereby Timothy Mtambo anampasa minister of civic education. Yamba yeka minister. Why this time vice president Mwampasa minister? Yomwe interpretation in the end. We don't know what it exactly is. What does this minister hold? As panga chani president amene vice president usi yemo Mwampasa minister as panga nao chani minister amene. He does not have my PS. There's no minister, even a building. Is he going to be operating from his vice president's office? But he cannot operate from the vice president's office because the vice president's office is an independent office. It's not under OPC, office ya Michael Usi. And where is he going to be operating from? A minister, how can you come up with another ministry? Pameta kusali masiku pangono kupita kuma elections. How sustainable is it going to be? So Chakwera is very blank. We're thinking like this. We love this country. So when you love your country, I love this country. That's why I'm very keen to see what is happening in this government. Kufesa kamalai tikulikonda ziko ndifeo amene timalolera kuti yayi apa basizikana khacho. I've just mentioned these few things, but there are a lot of challenges in this cabinet imene Chakwera ibweresa. Komanso looking at Chakwera kusangalala ndi kukondwa kwa Chakwera as a president imene mwaonera Malawi noseni a president akusangalala even nkhope yawo mkati muone nje akugwa even necktie pomanga ukhanga takuvutikira zambiri Chakwera zikola kuti munthu opanda nzeru munamwe muona munthu akhala mklasi opanda nzeru mena makhalira akafusafusa phunzisi amene amzida kugwira Chakwera mena mayankhula zo speech yawo ichi. It's not an encouraging or hopeful speech. Amayankhula ngati kuti mina akopa china chake. He mentioned about kugwa kwa ndege kufa kwa vice president, but it did take long. Why? Ananguchira mazinthu zitatu. Iya takumandizira zakuti kufa kwa vice president ndi anthu ena 8 basi kubwera pachini. Pa imfa ya vice president Chakwera, good governance imayamba ndi kukumbukira zako amene akuika pampando. Pankhani yokhuza imfa ya vice president, I was expecting the president to explain to Malawians about the report and why he chose anasankha anthu ofufuza ndege opanda china chilichonse kungokhala mafumu amene ati wachita improve welfare yawo. Apene pa vice president paja akanakambapo kwambiri akuziwa kunyamula president Chakwera tikumutukwana because of report yopanda pacha yokhuza kugwa kwa ndege kuchikangawa, and akungotengapo just 3 seconds if not 4 seconds ndikandione pa nthawi yanga ndimaona. It didn't talk much about kugwa kwa ndege kuchikangawa and the impact of kugwa kwa ndege when you look at our political landscape or environment imene panopo pamene pakuvutika Chakwera so grow walephera kwambiri ndikulephera kulongosowa china sitika chani kuti vice president agwe pa ndege ngati mene zinachitikira mja, and china sitika ndi chani la president asankhe anthu omwe sazofufuza ndege kuti akhale pasogolo. These are things that we have to look at. But this president does not pretend not to say knowing these things. I don't know. That's why I'm director of intelligence. I'm Joseko. We work police now. I'm Joseko. But these people are the people who are failing us. They're not helping the president at all. So, comrades, Malawians, this is my position. So, as usual, I say, Chakwera must go out. His brain is frozen. With nothing. Palibe chomwe chikupangisa Chakwera kuonesa lingi msogolo wa ziko. Even tupila umene likonekera. Sa unenge ngati Chakwera ali ndi mantha. And I don't know why MCP is pushing this man to stand again by 2025.
President akuonekera thupi lake likuoneka kuti president ndokanika uyu. So comrades, these are things that you must know about. These are the things about my campaign yakabambi. No, I'm just okay. It's an boss. And these are very good lessons I'm learning from Chakwera. Ambiri amene mukufuna boma lisinthe. Chakwera zena upanga zomwe amana ambiri mwena kuphunzirapo to Chakwera does not deserve to be a leader for this country. Maona machoices amupanga. The last time yoti tupita nthawi yosirizira tupita kuma elections. Chakwera kanasankha real good people. Yomwe akanachita interact ndi anthu because the people kumene zikapanga campaign na Chakwera. Sudi kapena zikapanga campaign kwa anthu a MCP okhaya. Amalawi nonse Chakwera zakupezani. Ka MCP, ka UTM, Chakwera zakupeza to safe. It's just the same like Leso Kabamba. Azakupezani. Just the same like APM. Koma muone kwambiri the discipline that is amongst these leaders amendi kuchula. Kodi discipline nawo ijantu bwanje. Kodi ali ndi anthu aje. Chakwera panopa atenga anthu ena omwe atagwena limodzi muboma ya 2025. The new members of the cabinet amene watu apita nawo limodzi tu ku opposition. So to me, my wishes is like this, Malawians. Mukamotivate kama yankula choncho, think. Koza mathamangira ngati wachimbiza kwa MCP kuti tiyango yankula kanthu ayambakale utukwana asanamve choitu kuthandauza. Because I cannot just be standing here speaking on my phone or in my room kumayankula zizopanda pacho isanaganize. So all variants on kinds of face, why is Lwara saying like this? Tikuziona zinthuzi. And when we are saying that we have made our mind, I've made my mind, campaign kabambe, there is a reason why. Some of the things meant making decisions as a president. Understand why President Amakrampa, democracy matters 5 years. Amazon for 5 years, being a leader of a country is not easy. Chakwera atopa, anatopa 2 years in office. Chakwera na unisakuti atopa kari. Muntu ukatopa kwenye boma, umapanga poor decisions. Mwone poor decisions aja, ama zaune kwa mbili tikambita campaign. We are going to campaign this time, tilibe mafuta. We are going to campaign this time, tilibe zakuja mitengo ya kwela. This is the justification that a failed president ama honest. But if you got a check and even in the best of Muboma, we still have more problems. So, comrades, Malawians, I'm here, still alive. About the Zinas of Kazachan, my focus is Malawians, join my campaign, join my understanding. Interact, meeting a pangel interact. Kusayankulankulan tazina muna patikamati ngati performance studio kuyankula kweni ma very studio dukumatanga nthawi. I've got a lot of people amene afuna ndathandize. My members of parliament, my councillors. Afuna lwaso kuti ndizichepese ali ndiyaphangaso antena. Malawians, let me tell you. Boma nathu ili kuti zizisinthe is not a member of parliament, it's not a councillor. Kusintha zinthu mala muno, we need a steady leader. Tufuna president. That's why ineyo zakuma MP ndikuma councillor sindulwako kwenikweni. Cho president akakhala wabwino, wafundo zabwino. Even na opposition, amata kugwira na nchito bwino. Even a ruling party, amata treated like any other ordinary person or any ordinary politician. Amakara focus kona ziko lao. Even from opposition, as the owner, could ziko la tupita bwanji. Because you can be in opposition, kumango sira boma, osera zuzura, kumango digira utati karawa boma tikasina. You cannot change things minus kuzuzura president panopa. You must understand our opposition. Kwa Chakwera mistake wapangai. Tizapanga bwanji. Because the more mukamulekera president ole peranga mukule our opposition akumulekera Chakwera. Mukazala wa mboma, muzakazo 5 years mafuta mena wasimzatu kwanisa. But I'm happy with Kabambe. Kabambe is making some very good facts. Imena ubweresi. Timucho sema muntu akulepera apa. This is what we need, Malawians. Kwa tikanguti msiye Chakwera, aupanga ma mistake, basi mukhala pay, atizana siku la vote, nde mafuta kenda mine. Simafuna to science, kungo chosa mo DPP, komatibe mfundo. See what is happening this time. Comrades, I think I've said a lot. Good afternoon. Like, share, Malawian cameras, subscribe.